Y Floyd Mayweather Jr. awe tene un conferencia di prensa via telefon pa papia riba e contraversia cu 50 Cent. Money Man a bisa, Inteligencia y educacion ta dos cos diferente. Promer cu tur cos, chuercha di un persona cu no sa lesa no ta nada gracioso. Si mi no sa lesa mes, mi logronan tin mas balor. Pa es motibo, loke nan papia di mi no ta importa mi. Ami ta cria mi famia. Ami sa, abo ta cria di bo? Asina el a bisa. Y Aruba Weightlifting Association ta back cu training na San Nicolas. Aruba Weightlifting Association a pone Hugo Themen na disposicion di tur esnan cu ke ten weightlifting. Hungo ta un bia pa siman na Ibiza na San Nicolas. Siman pasa nos a cuminsa djarason, entonces aki ta bay di dos siman. Y e reaccion no ta bira ta poco slow ainda no? Si, nos a saqu'e den corant pero ainda nos no hay reaccion ainda riba e training aki. Pasobra den pasado San Nicolas a conoce hopi hisador. Manera Kenneth River, Wilson, Bennett y ya. Tin ki trece nan bek. Sí, nos ta bayendo hopi bon. Ma nan a tren caba den pasado pero nan a bin bek. Mi ta hopi contento cu nan a bin bek. Y bo meta sigui guia nan pa nan Sí, no, ami ta aki nan ta, mi ta bin djou bou di Noord pa bin guia nan na San Nicolas. E meta ta pa nos haya mas mucha. Pa San Nicolas, pasobra San Nicolas semper den pasado tabatin bon hisador, tabatin competencia pa riba, anto nos meta ta pa nos logra atrobe haya muchanan y haya mucha nobo pa nan por competi ya den campeonatonan local y plus bay competi den competencianan internacional, esey ta e meta di nos. Tur djaranson bo ta pa riba? Si, tur djaranson nos ta train, di cinco ora y mei pa shete ora y mei. Ken ku ke bin hisa peso, ke siña tambe kon tin e por pasa kinan? Si, si, no, esei ta esei ta nos meta, nos logra haya bon hisadó pa San Nicolas. Ibiza Sport Center ta hasiendo promocion pa mas hende bin train weightlifting. Kuminsá despues basta tempu weightlifting a bin bek i e ta un deporte ku hopi hende gusta. I ya esaki ta su prome siman pero nos mes di parti di Ibiza San Nicolas, Sport Center San Nicolas, ta bai yuda stimula, nos lo manda flyers pa e skolnan yudando e e organisashon tambe pa logra haña mas hende. I meskos ku tur e otro deportenan ku tin ki den bo mesa, nos tin jiu-jitsu, nos tin capoeira, nos tin judo, nos tin e parti weightlifting ki nos tin basketball, wega di dam, si mi por lubida te hasta fit for life ku tambe ta un ku hopi hende ta buska men tin diferente movishonnan ki den. I nos di parti di Sport Centrum San Nicolas ta yuda promove pa asina e luga aki por sigui drei manera ke ta drei i ta hopi hende ta drei aki den. Bon si ta esnan aya na San Nicolas ku ke praktika weightlifting, pasa tur djaranson na Ibiza Sport Centrum na San Nicolas.